estigma. De mi lado izquierdo, Kaiser. Gio. Y estamos a punto de revivir una batalla épica. ¿Está bien su micrófono? ¿Tu micrófono está bien? 3, 2, 1. Ey yo, por la palabra, yo estoy bien pegado. Como el corrido tumbado en México por todos lados. El Kaiser también está acostumbrado, porque es un niño rata y en la trampa se queda pegado. De aquí no se escapa, men, está delatado. Mi montaje, pura montraje, viaje para el food. Tú eres imposible que me ganes. Tu debut está garantizado, paga este peaje. Mi partida paga el arbitraje. Estoy adelantado de lo que traje. Y muy capacitado para esto de este mensaje. Lo dejé partido, instrumentales, cuadra el viaje. Mi semáforo es verde, transitaje. Lo que traje una bestia sin domesticarme. Esta carne voy a tragarme y tu faceta de rapero falso hoy se te muera. ¡Dios, Kaiser! ¿Quieres una pasea en el trap necio? Tu trap necio de esa no va a salvarte. De esa va a crucificarme. Eres el chavo y Don Barriga hoy vino a bautizarte. Una tortilla en todos lados, porque está en los dos lados y vas a tumbarte. Y ya estás acostumbrado, yo soy una tortilla, moldeo la masa por todas partes. ¡Mano arriba! Dale. 3, 2, 1. Vamos a ver lo que sale, me sale escombros, porque yo tengo tu carrera en mis hombros. ¿Entendiste, perro? Yo le di vida a la tuya y también yo te la entierro. ¡Imposible! Van a gestionar otra cosa, van a gestionar todas mis prosas. Porque yo sí tengo convicciones que mejoren los artistas, pero también las organizaciones. Eso es importante, este es mi palacio y no es de deporte, va a ser un gimnasio. ¿Entendiste, hermano? Tú eres una guarra. Tú en el gimnasio no levantarías barras y rap. A la buena o a la mala. Si quieren echarme, que me tiren par de barras. Por eso rapeando es diferente. Te la comes entera frente al mega mente flow. Lo mío es una obsesión. Mano arriba por la improvisación. Porque esto me interesa. Yo te volví leyenda porque antes solo eras una promesa. ¿Entendiste? Esto es el show de 15. Te voy a provocar esquinces. Y te causo daño. Hoy día tengo 15 porque estoy festejando mi cumpleaños. ¡Ruido, ruido! 3, 2, 1. ¿Por qué tus mejores punchlines son nuestro relleno? Porque saben que es mucho mejor el chileno. Porque yo tengo la actitud. Tu único relleno es el pelo con corte de Majin Buu. Bueno, ¿qué envidias a los que tenemos cabello? Sí, mi hermano, el mío podría caer por el cuello. ¿Entendiste, hermano? Yo sí soy el tesoro. Le vine a pintar la cara a Ricitos de Oro. ¿Eres el tesoro porque rapeando eres X? Sí, porque la manejo como Messi. ¿Entendiste, hermano? Tú escapa. Tú eres el tesoro. Tan solo una X en el mapa. Si te gano, ¿vas a pedir parlay? No, mi hermano, porque yo soy el sensei. Hermano, yo soy consecutivo. Porque tú cuando perdiste, lloraste 4 años seguidos. ¿Por qué sigues llorando por esa puta batalla? Si tú fuiste el que lloró arriba de la pantalla, el que se hacía el artista. Ay, Kaiser no me ganó llorando en la entrevista. ¿Quieres que te pague el pinche psicólogo? No, mi hermano, págame el zoológico, porque yo soy una bestia. Hoy día te hice mierda y me lo tomo con modestia. ¡Arriba! ¡Tiempo! ¿Para ti es muy importante la psicología? ¡Claro que sí! La estudio todos los días. Y como te voy a preguntar algo en este día, si no fuera por esa batalla, ¿a poco sufrirías? ¿Pero por qué te trabaste? ¿Lo intentaste con nutrición? Es que es un proceso, se llama evolución. Y como es freestyle en tiempo real, cabrón, un error te da una vencida y te gané sin dos. ¿Pero por qué te has trabado tanto en la batalla? Es que es contigo y no me quiero pasar de gandalla. Aparte, ¿cómo sé que no eres de mi talla? Me doy el honor de cagarme en tus medallas. Si yo, mis medallas son de Michael Phelps. ¿Qué pasó? Ah, también se trabó él. Métete al papel, que si no, no ganas. No serías Stigma Phelps. Hermano, ¿esas cadenas son verdaderas? ¡Claro! Y te las presto cuando quieras. Estas pa' que te mueras y te compras la casa que de niño quisiera. Hermano, ¿tú le compraste casa a tus padres? No, pero de ellos me hago responsable. Y me ve con mucho orgullo y me voy a seguir pasando de verga para mantener al tuyo. Ahora sí es el momento, saca las que preparaste. Porque no le ganas al rapper que viene al parque. Es más,
Te ves tan novato que ahorita va a lucir mucho y desaparece el 4x4. ¿Qué? Estos solo saben escribir, solo saben decir, yo también soy de aquí. Y negarían a su país, porque un aplauso en una derrota falsa no me haría feliz. Yo no soy como tú, infeliz, cara de susto, scream. ¿Qué? ¿Entendiste? Es así, cara de justo, scream. Oh. ¡Eso es un show! ¡Te la devuelvo! ¡Holy Tony Hawk! ¿No la entendiste, bro? ¡Holy shit! ¡Soy Only Bronx! ¡Sigue! ¡Puro rap conocedor! Quiero que respondas lo que dije, porque en esta cultura, cuando guías un muerto por el camino, estigma se convierte en alebrije. ¡Última! Yo fui la luz de tu destino, una piedra mexa en tu camino. Y vas muy bien, ¿qué te pasó, cretino? ¡Que un pinche novato te cambió el destino! ¡Cállate, pinche Teletubi, no cambia el destino! ¡Ni siquiera podría cambiar mi camino! ¿Entendiste? Tienes cara de Scooby. Yo no soy Scream, yo soy Scary Movie. ¿Entendiste, canalla? ¿Por qué me miras así si no das la talla? Yo no soy Scream, canalla. Yo soy Samara Morgan. Salgo de la pantalla, ¡cabrón! Sin nada, porque yo soy el sensei. Samara Morgan está esperando tu day. Tranquilo, hermano, yo te digo ante el DJ, esto es Samara Morgan, te mato en 7 days. Solo quedan 6 días para matar a esta porquería que dice que no rapeo ni en los parques. Cuando quiera te doy una putiza en Bellas Artes. Camarada, y sin que la gente tenga que pagar entrada, te paso por los huevos y gratuitamente te revivo de nuevo, hijo de puta. Esto es un palizón, a este hijo de puta le arranqué el corazón. ¿Entendieron? Es un calambre. Tú eres el estigma y yo soy el dueño de la sangre. ¡Campo! Mira cómo tengo a toda la gente aquí, elevando a Goku porque yo tengo el ki. Tú eres estigma en el free. Claro que eres, y tu millo en tu país, ¿entendiste? Yeah. Yo soy fino y elegante, vine para acá y volví la liga importante. Ya no es asesino, es sus acompañantes, ¿no? Es un maldito poseído humillando a sus contrincantes. ¡What the fuck! ¡Cabrón! La pasión, ya lo tengo escondido arriba del rincón. ¿Sí? Soy tan bueno que ni concuerda. Yo organicé esta batalla, Urban, le rompí la regla. Yo no dependo de una empresa, no. Solo dependo del pan sobre mi mesa. Porque mi hijo se llama Alexander y tengo otro llamado Estigma, del que me hago responsable. ¡Cabrón! Eso es necesario. Uno está en mi casa, otro en el escenario. Otro vino bien y otro no era extraordinario. Tú eres una mierda, aquí yo soy el legendario. ¡Sigue! Hasta siempre la leyenda, porque las leyendas no están muertas. Yo escuché su frase y fue bacán. Un volcán inactivo sigue siendo un volcán. Ya vieron, empezó de llorón cuando comenzó el sonido. Esa letra es lo mejor que te has escrito. Te escribiste un pinche minuto, qué jodido. De ser así mejor ya te hubieras descendido. ¿Qué ser conmigo? Estás perdido. Estigma es una bestia cuando se monta el sonido. Eres tan malo que no le ganas ni al cacha. Tu hijo se llama Alexander Hacha. Dios, lo parto a la mitad, soy un vikingo, el Valhalla lo vas a topar. Chico. No me metí con el error que cometiste, te di el Valhalla porque tú lo pediste. ¡Cabrón! Esto es águila de sangre, más o menos, no te sientas tan grande. Pero en mi minuto nada me contestaste, solo brillaste por el que te preparaste. ¡Sigue! Solo cambió la terminación, ¿y cree que es una ecuación? Sónico, estoy enojado. A él se lo pasaste, también me lo hubieras pasado. ¡Última! ¡Qué chingón tu acordeón! ¡Yeah! ¡Qué buena preparación! ¿Listo para la humillación? El que nace para ser Celso no ocupa de acordeón. ¡Tiempo, tiempo! Cerró Estigma y le abro al Kaiser el culo. Nada más porque sí, porque vine de chulo. Antes de empezar la batalla, me acerqué a Danger y le dije, ¿cuánta que me tira todo el minuto? Nada más le va a cambiar las últimas palabras. ¿Qué hiciste? Burlarme de ti, pendejo. Porque tiene muchos complejos.
En Argentina te cagaste. Tuve que venir a México y te gané. En tu casa la oportunidad la desaprovechaste. Estigma, en Argentina te cagaste. Me cagué durísimo en mi contrincante. Ojo. Y no es solo en él, en todos los que iban como principales y les llamaban representantes. ¿Sabes qué fue lo más culero para ti? Que tu batalla tuvo visitas de escenario gracias a un rapper del parque. Gracias a un rapper del parque que tiene buen tamaño. Y hasta el lobo, el Dante Lavier, celebra todos los años. Porque es su único logro en el free. Y no critiques a los mexicanos que en esa batalla Danger votó por mí. Felicidades, tienes muy buen criterio. Yo también votaría por alguien que sé que le pusieron una verguiza para verme como Malcolm, el de en medio. ¡Dios! ¡Dios! Era como que, no mames, pinche Estigma, lo está zapateando, ya le hizo de todo, pinche güey malo. Y el Danger, le voy a tirar un paro. Me tiró un paro de una forma notoria. ¿Sabes lo que hace grande a los MCs en la historia? No es solo su trayectoria. Aprender de las derrotas es la mayor victoria. Entonces eres el más aviondo. Más jodido que Macondo. ¿Qué? Hoy te va a calar tanto hasta el fondo que ni Kalimba esta rima la saca del fondo. Esta no la saca del fondo. Entiende que tengo rima, sí. Mensaje te propongo. Hablas de cantante, regresa. Tú eres Luis Miguel, me la jalaste por abajo de la mesa. Por abajo de la mesa, men, esto es origami. Hoy me voy a echar un paloma, mami. No, ¿entendiste? Tranqui, mato al Kaiser y en el after, palomas, mami. Palomas, mami, qué titán. No puedes pararme, tengo una Santa Fe clan. ¿Qué? Y lo hago con respeto. Yo no soy peso pluma, yo soy peso completo. ¿Eres peso completo? Uy, ¿quién es Santa Fe? Yo la manzana, Adán Cruz. Oh. ¿Te encanta? Bala tras bala, esa danza pata. Danza pata y yo dejo la querella. Entendiste que en tu culo ya dejé la huella. Caes en rima y te dejo una querella. Yo soy el Jera, botella tras botella. Esa estuvo linda, muy bien, lo reconozco, esa estuvo linda. Y esa es como eso, si te aproximas, ¿cuántos tatuajes tienes? ¡Pinche Belinda! ¡No! ¡Pinche Belinda! Pero tu pinche novio te dejó, tu cara no se ve linda. Pa' que lo notes, tú eres el lobo, yo soy el tren locote. ¡Ah, ok! ¡Que se escape! ¡Es el tren locote! ¡Denle zape! Algo que se mate, me tiras una y te doy dos de regate. Tú me das dos de regate, pero te enfrentaste a Maradona en el combate. ¿Entendiste? Soy la ley, hoy gana Maradona. Esto es México 86. ¡Se acabó! ¡Ruido, ruido, ruido, ruido! Desde 5, 4, 3, 2, 1. Tenemos dos estigmas. Un Kaiser y dos réplicas. Lo que nos da igual a réplica. 3, 2, 1. Todos quieren sangre, manchar esos retratos. Todos quieren conseguir puntos y ganar campeonato. Pero a mí no me interesa ese aparato. Se puede hacer una buena batalla sin pensar en un formato. Y es por eso que él no quiere tirar. Y como yo soy respetuoso, respeto a mi rival. Si vamos a hacer el mejor round de freestyle, el que la atrape ya no va a pasar la final. No va a pasar la final, porque el que puede, puede. ¿Le gustaría que hay ser estigma de equipo en la God Level? ¿Qué? Eso sería una buena idea. Entonces dime, ¿cuándo organiza Pangea? ¿Cuándo organiza Pangea? Eso no lo sé, nene. Me pongo a improvisar y a mí nadie me detiene. Kaiser y Estigma en la God Level, imposible. Tendrían que revivir a Código y a Bennett. A Código de Bennett, revivir en improvisaciones. Buscar a Código por todos los rincones. Sacar esas improvisaciones. Pero no creo que tengan una batalla con 20 millones. ¡Con 20 millones! ¡No lo hay en este día! Imagínate que somos hasta hoy en día, que si nos retiramos nadie nos superaría. Ya hicimos en dúo lo que no hizo trilogía. Lo que no hizo trilogía y ya voy a campaña. Flow de rapear porque tengo la antimaña. Latinoamérica en la pantalla. Delante de la cámara, chingue a su madre España.
lo dijo, yo no, porque respeto a mis hijos. Saludos para el Flor y sonidos para el Vélez. Sus campeonatos de Red Bull aún los tengo en el... Sí, de verdad, los tengo por ahí. Porque esos campeonatos de free, como quieren ser los mejores freestylers, si nunca en la calle han pasado frío, tampoco hambre. Dormimos en las terminales, no nos pagaban, rabiamos sin las vocales. No había bocinas, era beatbox, desgraciando el corazón, y todo por amor al hip hop. Todo por amor al hip hop. Todo por amor al estilo y al flow. Si existe FMS, si existe God Level, no es por nosotros, solo es por ustedes. El público lo merece. Un ruido para toda la gente de FMS. Y cuéntenle a todos la reserva. Stigma y Kaiser, los malditos, están de vuelta. Se acabó, se acabó. Ruido, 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 ruido. Desde Cinco. Stigma.